Notre-Dame-des-Landes. Dans un petit village au cœur du bocage, les citoyens résistent toujours au sinistre vautour du monde de la finance, cette détestable vengeance. Au nom du profit, détruisent la nature, se moquant des libellules tout autant que des renoncules. Ils veulent délover, tant pis pour les paysans, expropriés comme des malpropres. La lutte s'organise, des camarades se réunissent, attendant de pied ferme les valets du pouvoir et leurs gaz lacrymogènes. Ils veulent faire atterrir et décoller de monstrueux aéroplanes au centre de Notre-Dame. On peut avoir la rage, s'emparer d'un mousqueton et faire vaillamment front à l'appareil d'État inféodé au patronat. Cet aéroport est une gabegie, destinée à enrichir encore une grosse bande de pécores. Y aura-t-il des cadavres lorsque les escadrons de la mort lanceront leur terrible assaut? L'ultra-gauche est prête au combat. Il y aura de la fauche, le sang va couler, les ténébreux zadistes, solides comme du schiste, lutteront comme des chiens pour défendre leurs biens. Cela créera des emplois, affirme Jean-Marc Ayrault et tous les autres ridicules. C'est leur profession de foi. Cela détruira les champs, les prés, les mares, les chemins, les ruisseaux, partout où s'ébat la vie. Cela ne représente rien aux yeux des capitalistes. Ils veulent transformer le moindre mètre carré en une machine à fric. Si jamais je chope une de ces pourritures, je lui ferai quitter Neuilly, son quartier ultra chic, et le ferai habiter à proximité de Roissy. Il comprendra alors ce que veut dire son brillant avenir. Des guérilleros du monde entier se tiennent prêts à courageusement s'opposer, à défendre les grenouilles tout autant que les quenouilles. De pauvres gens vivant depuis la nuit des temps, se fondant dans le paysage, se retrouvent à la rue, complètement et définitivement exclus avec leurs troupeaux. C'est la modernité, hurlent les friqués. On n'en veut pas de votre aéroport, on préfère nos ports. Nos poules, nos vaches, nos lapins, nous sommes des bouseux, on fume de la bœuf, on boit des verres de façon ostentatoire, on fait la fête dans nos fermes, dans les balles musettes à côté de l'abreuvoir aux portes de la cave. Nous aimons notre havre, nous refusons les euros en échange de nos terres, même pour éponger nos dettes. Non à cet insensé gaspillage qu'est ce pandémonium en dehors du philharmonium, mais remonter comme jamais, déterminé à défendre notre si chère rentre, s'il faut transformer notre magnifique préfecture en un gigantesque Stalingrad, les combattants de la ZAD affûtent les machettes, aiguisent les coutelas, préparent les bazookas, les FAMAS et lance-roquettes, fourbissent les armes. Aux côtés des amis de Colombie, de Plogov, de Sivins, du Larzac, nous exigerons les aveux de Chirac, enfermerons au fin fond des Argastules toutes les immondes vomissures, les Hippocanes, les Sciences Po, les énarques, les princes de l'arnaque, qu'ils soient de Chamalières ou bien de Jarnac. Aujourd'hui comme hier, ils ne sont nullement gênés de vivre grassement au crochet des galériens, des ouvriers, des commerçants. Nous nous rallierons au panache blanc de nos terribles leaders, tous emplis de fureur, sans se référer aux fureurs, sans brandir la croix gammée comme de pauvres camés. L'étoile rouge est notre emblème. Quitte à vous rendre blême, vous les tartampions, acceptant cette sinistre comédie destinée à enrichir les horribles milliardaires. Le Premier ministre, accompagné par les tristes, va-t-il déclencher le sinistre, enclencher le mécanisme menant au schisme, déversant l'apocalypse, faisant une incandescente éclipse de cette hiératique ellipse? Doué sans la clisson, le peuple breton va hausser le ton. Gavé de chouchen, ivre de haine, nous chasserons les destructeurs, terroriserons les oppresseurs, ferons hurler les tueurs. Tel l'échouan du généralissime Catolino, de Jean-Nicolas Stofflet, de Henri de la Roche-Jacquelin, du général François de Charette, fusillé, blessé, place Vierme, nous tourberons les armes à la main, faisant face à notre destin.